Tahu orang ni sini Tipra mothani regional committee song organize kaika joining program. Tini pui lawa sini media friends rono ang yasak sowo tebe sini nograi sini CM ni presence sini MDC kunui borong gunang Uma Songkor by sini Sodagar Koloi te sini senior leader Upendro Deborma borong ni presence orang ni senior guardian leader rok ni buskango sini 59 families 59 voters 16 families tini sini bobagrani nahormung thansawo yapri rwphai borok no chung joto oroniwo bobagrani nahormung no hamjagui je phainai no chung yasak laikha tini borok tini oroniyo senior leader BJP o hing tongnai borok porjonto tini phaikha u elakani ingoi senior leader ani takhuk bottomani ma phaikha humale last 4.5 years so bo BJP soni samung naimani belaike sajagliya tomani amole je ronai humani thai kaisasano rojaiya chini elakawo je hamkhrai khayani bata bobo khaiya tini chini bubagrani nahormungno naibui microscopic babe naibui borok nukha je bubagrana asol chini bangai savior jungno muthangnai chini jatino muthangnai bono wasowini tini bo dol tuibui 16 poribar 59 voters teibu phainai boni ungklogo borok naisingui tongu tini haini bangui jung borok no yasak sobo chini block ngui tei Tipra mothani ngui BJP ni có thông dân nhà người nữa ta Tipra motha ó ha phải là hàng bự cho nhân đọc phải là tiền đi BJP ni giá cả đấy hàng bữa có thông dân nhà người thì ni ở trên ni motha ó phải là hàng thế này thế này tao mừng đâu nó lấy ăn hàng gây ăn người ăn Tipra motha ó hàng ra người nè ăn map phải ra khát ta